Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн программехь дакъалоцуш ву философин Ӏилманийн доктор, профессор, вай республикехь дозанал арахьа вевзаш волу Ӏилманча Акаев Вахьид. Вахьид, марша вогӀийла. Делан маршалла хуьлда хьуна а, Макка. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна хӀокху программе дакъалаца варна. Вахьид, ламасташ леладелла схьадогӀуш доккху хӀокху бекарг беттан 23-чу дийнахь вай республикехь референдум дӀаяьхьна де вай билгалдаккхар. ХӀокху шарахь вай и билгалдоккхур ду. Оцу хене тешаш вай массо а ду-кх, Вахьид. И референдум дӀаяхьарехь жигара дакъа лаьцначарех цхьаъ ву хьо, Вахьид. Вайн массарна а дагайогӀу и хенаш, йохийна саьланашкахь Ӏуьллуш яра-кх вайн Соьлжа-ГӀала ярташ, динна республика ала мегар ду-кх, некъаш бацара, социальни хьелаш дара юха меттахӀитто дезаш. ХӀун дан деза хууш цхьа а вацара-кх. Вахьид, и референдум дӀаяхьар муха нисделира? И дагадеанарг мила вара? Нохчийн къоман дахар юхаметтахӀотторехь хӀун маьӀна долуш яра и референдум? Тахана цуьнан маьӀна деана, кӀоргера маьӀна дара-кх, референдум деана, яра дӀаяхьар, референдум деана, чекхъяьлча деана, хила болу деана хийцамаш, иза чӀогӀа деана нохчашна, вайн къоманна а деана оьшуш хӀума дара иза. ХӀетахь деана республика Ахьмад-Хьаьжа деана коьрте а хӀоттийна, Москва деана президент Россис деана хьал дара. ТӀаккха деана и тӀемалой деана, шаьш деана йозуш йоцуш йолу деана пачхьалкх хуьлу бохуш деана, и шайн болх дӀакхоьхьуш бара. И цара деана лелийнарг деана бахьана долуш дукха деана вайна чу республике чудалийна эскар дара, блокпосташ яра, нахана нах маьрша бацара, зуламаш дара деш деана, лечкъош нах бара, бойуш нах бара, кегийрхой бара, декъаза даьлла гӀуллакх дара-кх деана, хӀетахь деана вайн республике деана хӀоьттинарг деана. Ахьмад-Хьаьжас деана, цуьнан накъосташа хӀета деана дӀаболийна болх деана, и хуьлуш долу зенаш деана сацадар. Цуьнан олуш дара цхьа хӀума деана, ша тӀом сацо гӀерташ вац, ша деана тӀом деана даимна Нохчийчуьра деана дӀабаккха гӀерташ ву деана, шен Ӏалашо и ю. ТӀаккха и цо деана дагалаьцнарг деана, цо дӀакхоьхьуш болу некъ деана, иза деана юридический, правовой деана агӀоне деана беза бан гӀиртичи, тӀаккха референдум езара хӀетахь деана. Вай референдум тӀом болчу хенахь я оьшуш яций деана, цунах деана хила хийцамаш боций бохуш деана хӀума дуьйцура, референдум йира Ахьмад-Хьаьжас деана, цуьнан накъосташа деана. Иза деана вайна деана тӀом деана саца а беш, зуламаш дӀа а дохуш деана, дахар деана хӀуттуш деана дӀахӀоьттара. Со хӀетахь деана университетехь вара хьоьхуш деана, юрфакехь деана, студенташ деана хьоьхуш, оха деана референдум юкъе яьккхича деана, юкъе референдум ян еза аьлла деана, дийцаре хӀума даьккхича оха деана, студенташ гул а бай, хӀетахь деана, и хӀума деана, дийцаре дора деана, обсуждение йора, тхан деана семинараш хуьлура, тхан деана хӀетахь оха кхоьллина деана кегийрхойг, Байтуллаев Лёма бохуш вара тхан деана жима саг, и тахана иза Ӏедалехь балхахь ву, иза председатель деана клуба юстиции а волуш деана, оха деана оцу клубехь деана тайп-тайпана хаттарш деана хӀоттадора, цунна жоьпаш дала деана, тхайн деана профессорш деана бахкабара, прокуратурера бахкабара, ва администраци деана главы республики деана, цигара накъостий бахкабара, юристаш бахкабара, журналисташ богӀура деана, тхо а деана кегийрхошна оха дуьйцура, иштта и деана референдум ян езаш хилар деана, иза маьӀне хӀума хилар деана. Вайна деана цунах деана, вай деана Россин пачхьалкхе чу а дахана, субъект хилла, Ӏен дезаш хилар деана. И кегийрхошна тӀе оьцура, гӀелделлачу деана адамо деана тӀе оьцура, нахана деана и хӀума оха кхетадара, вай дуьйна газеташ тӀе тухура, оха бина болу болх дуьйна газет, круглые столы-ш олий дуьйна, уьш дуьйна хуьлура. И болх бара-кх оха дуьйна, тӀаккха со дуьйна, хӀетахь дуьйна вайн Министерство национальной политикера, церан белхалошца дуьйна сан уьйраш яра, тӀаккха цара дуьйна со дуьйна цхьацца хӀума дуьйна дан, цхьацца хӀума дуьйна язъян тӀе, шайна дуьйна гӀо кхойкхура дуьйна, сан бӀаьргашна хьалха дуьйна чекхдаьлла хӀума ду-кх иза дуьйна. ТӀаккха ю церан штаб яра выбораш дуьйна, референдум кечъеш еш дуьйна, оцу штабаца дуьйна сан уьйр яра. ТӀаккха цигахь болх бина аьлла дуьйна, юха Ахьмад-Хьаьжас киг таӀийна дуьйна, цхьаъ-шиъ книжка а ю вайн дуьйна елла тӀаккха. Грамота а ю, тӀаккха юха ручка олий, цхьа подарочная ручка дуьйна, и дуьйна совгӀаташ ду вайн дуьйна, хӀетахь вайн дуьйна, хӀетахь цара делла дуьйна. И болх хӀетахь дӀа ца баьхьнехьара, тахана кхолладелла долу хьал дуьйна, и хир дарий техьа, я хир дацарий техьа аьлла ойла йича дуьйна, сан хьесапехь дуьйна, и хир дацара дуьйна. Бух билара-кх хӀетахь вайн къоман нийса дуьйна, юридический, политический агӀор дуьйна, дӀакхехьа дуьйна, бух билара-кх хӀетахь и референдум йина. Юха референдум йина ца Ӏаш дуьйна, Конституци тӀеийцар, Конституци дуьйна, Нохчийн Республика Конституци тӀеийцар, тӀаккха вай дуьйна законы о выборах дуьйна президента, парламента Чеченской Республики, и тӀеийцар, онда дуьйна бух билара-кх дуьйна нохчийн къомана, Нохчийн Республика российский дуьйна пачхьалкхе дуьйна Ӏе а, яха а некъаш дуьйна, экономический, социальный, политический некъаш, правовой дуьйна некъ дуьйна дӀакхехьа а дуьйна бух билара-кх хӀетахь дуьйна. ЧӀогӀа оьшуш дара-кх къоман къам дуьйна, ара а даьлла дуьйна, къомо дуьйна кхаж тесар, студенташ со дуьйна, соьца студенташ баьхкинера, суна ган ма гой и хӀума хӀинца дуьйна, дага ма туьсий, тӀаккха дукха адам догӀура дуьйна, кхаж таса дуьйна. Адамашна дуьйна дезаш, тӀеэцна хӀума дара-кх иза хӀетахь дуьйна. Политический, правовой олий цунах дуьйна, йоккха дуьйна киртиг яра-кх иза дуьйна, и киртиг дуьйна дӀа а нисъелла дуьйна, выбораш хилла дуьйна, доллучу Ӏедалан дуьйна бух биллина дуьйна, дӀахӀоьттара-кх дуьйна, и чӀогӀа вайн къоманна оьшуш дара иза дуьйна, хӀетахь Ахьмад-Хьаьжас а, цуьнан накъосташа а, цуьнца цхьаьна дӀа а хӀоьттина дуьйна, болх бинчу наха а дуьйна, схьалаьцна болу некъ дуьйна, нийса бу аьлла дуьйна хета-кх суна дуьйна, иза ас къобалдеш ду-кх. И оцу референдумах лаьцна оха, Ӏилманчаш дуьйна, и толлуш, цуьнан дуьйна маьӀна деш, анализ еш, дуккха а белхаш а язбина, книгаш а язйина, цхьайолу книгаш дуьйна оха библиотека чохь а ю, кхечу накъосташа язйина кху сол тӀаьхьа а ю, оцу референдумах лаьцна а ду, Ахьмад-Хьаьжас дуьйна бинарш, къам вовшахтоха гӀерташ, къоман тӀера дуьйна зулам дӀадаккха гӀерташ дуьйна, къам дуьйна оцу тӀемах дуьйна, Ӏенош долу цӀийх дуьйна кӀелхьардаккха гӀерташ дуьйна, бина дуьйна, хазнех санна боккха болх бу-кх дуьйна. И болх дуьйна вай тахана дуьйна билгал ца баьккхича, къобал ца бича дуьйна, тахана дуьйна вай лелош дерг дуьйна нийса хир ма дац дуьйна. Иштта ойла ю-кх вайн дуьйна кхоллалуш дуьйна оцу референдумах лаьцна дуьйна. Вахьид, ахь билгалдаьккхира, къам кӀадделла дара-кх, хӀун дан деза хууш дацара-кх, тӀаккха цхьа хийцамаш хила безаш бара-кх, тӀаккха дикачу агӀор хилийра-кх и хийцамаш. ХӀинца тахана юьхьӀаьржа а вайна гуш ду-кх, кхин нийса некъ бан а бацара-кх вай харжа и референдум дӀаяхьар. Цул нийса некъ вайн кегийрхой хӀинца, шу студенташ эр ду-кх вай, Вахьид, и ма яй вайн къоман кхане, царна дийца дезаш ду-кх вай иза. И Нохчийчохь хӀара паргӀато хилийтархьама, машар хилийтархьама, дуккха а наха шайн дахарш вахьдехкина-кх, Вахьид. ХӀинца референдум дӀахьур ю аьлча, дӀаяхьа еза аьлла, реза массо а ма вацара, дуьхьал берш бара. Доьзалшкахь декъаделларш дара-кх, Вахьид. ТӀаккха и дуьхьал болу нах, Вахьид, уьш хӀунда бара те дуьхьал? Вай хӀетахь дуьйна, совет Ӏедал доха а доьхна, пачхьалкхо схьалаьцна йолу Ӏалашонаш дуьйхьа, уьш хийца ма елара дуьйхьа. ХӀетахь тхо дуьйхьа совет Ӏедало Ӏамийна ма ду, со а ву, сан могӀара нах а бу, вай цхьадерш дуьйхьа хьалакхиъна ма ду совет Ӏедало Ӏамийна дуьйхьа. ТӀаккха юха дуьйхьа хӀетахь совет Ӏедал дохийначу хенахь дуьйхьа, цхьацца дуьйхьа ойланаш дуьйхьа кхоллаелара, вай долчохь хилла ца Ӏар уьш-м Россин пачхьалкхехь дуьйхьа, СНГ олий дуьйхьа, цигахь дуьйхьа, лулах, кулах дуьйхьа, пачхьалкхашкахь дуьйхьа, и ойланаш ма яра, хӀинца вай дуьйхьа самостоятельность хир юй, отдельный дуьйхьа пачхьалкх кхолла езий, иза дуьйхьа, вай ваьш дуьйхьа, чӀогӀа дуьйхьа, таро а йолуш, низам а долуш, Ӏийр дуй, дика Ӏийр дуй, ва дуьйхьа, деши дуьйхьа, краникаш а йолуш, цу чуьра дуьйхьа схьаоьхуш дуьйхьа, эмкал шура а йолуш, иза а муьйлуш дуьйхьа, Ӏийр дуй бохуш, и-м дуьйцура. Хьекъал долчо, кхетам болчо дуьйхьа, и-м дуьйхьа тӀе ца оьцура. ТӀеоьцуш хилчи ду чӀогӀа дуьйхьа, луьстура и-м дуьйхьа. Декъадалла дара гӀуллакх, хьежамашкахь дуьйхьа декъадалла дара, дахарехь декъадалла дара, цхьаверг тӀетаьӀӀина дуьйхьа лачкъош, ядош, бахам кхуллуш бара. Важа дуьйхьа совет Ӏедало Ӏамийнарг дуьйхьа, иза дуьйхьа шен зарплата тӀехь Ӏеш вара, и зарплата дӀадаьлча бераш дан хӀума а доцуш дуьйхьа. Даьржина гӀуллакх дара хӀетахь дуьйхьа. ХӀара дуьйхьа социализм олий хӀетахь дуьйхьа хиллачу системехь. Капитализм ярах дуьйхьа дӀахӀуттуш ерг дуьйхьа. А капитализмехь дуьйхьа ша берш цхьатерра бац, цхьаъ дуьйхьа хазнех санна дуьйхьа шен таро йолуш ву, важа дуьйхьа цунна чу а хӀоьттина болх бан безаш ву. Иштта и кеп ярах дуьйхьа экономический хьал дарах кхуллуш дуьйхьа. И хьал дуьйхьа талла ца теллича, цунна дуьйхьа ойла ца йичи, хӀетахь хилла долу хӀуманаш тӀе хуур дац. Ахьа нийса боху, даьржина дара гӀуллакх дуьйхьа хӀетахь дуьйхьа. Цхьаберш дуьйхьа и нийса хир ду, вуьш берш нийса хир дац бохуш дуьйхьа, декъаделла дара гӀуллакх. ДӀадуьйцургий, хуьлуш дергий дуьйхьа, цуьнан ши кеп ма юьйцу дуьйхьа. ДӀадуьйцург дуьйхьа цхьаъ ду, хуьлуш дерг кхинаг дара. ТӀаккха иштта дуьйхьа, и декъадолу адамах дуьйхьа цхьа барт бина, цхьа Ӏалашо а хӀоттийна, цхьана дуьйхьа агӀонна тӀе а берзийна, и оцу адамна тӀаьхьа дуьйхьа куьйгалла дезаш дара. И адамаш дуьйхьа барт бина коьрте хила везаш стаг вара, нах хила безара. Коьрте дуьйхьа, и хӀума дӀакхехьош дуьйхьа, политический дуьйхьа, агӀонна тӀехь дуьйхьа дӀанисдан дезаш дара. Вахьид, ахь билгалдаьккхира-кх хӀинца, декъаделла дара къам, доьзалшкахь и къийсадаларш дара, хӀоранна а ша нийса а хетара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ма дара билгалдаккха дезаш хӀинца, Ахьмад-Хьаьжин толам бара ала мегар ду, цхьа а шеко йоцуш, иза вайн массарна а бӀаьрга гуш дара-кх, цу хенахь гира-кх вайна иза. И тӀемалой бара, дуккха а герзах боьттина лелаш и вайн кегий нах бара, Вахьид, хьаннашкахула. ХӀинца дийнахь ца хилара уьш, буьйсанна гучубовлара уьш, иштта цхьа хьал дара хӀоьттина вайн республикехь, лома районашкахь къаьсттина кхераме дара. Цаьрга бийца мотт карийра-кх Ахьмад-Хьаьжина. Уьш шех тешо хиира-кх цунна. ХӀинца вайн дагадогӀу-кх, шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь и цо дина къамел долуш ду, Вахьид, тахана. ХӀинца цо элира, уьш нохчий кегийрхой бу, уьш цхьаберш галбевлла бу, уьш массо а схьабало беза шайна цӀа аьлла. Мел дукха кегийрхой цӀа баьхкара. Вахьид, толам ма бара иза. Бакъ ду-кх, Макка, дуьйхьа, цо дира-кх иза дуьйхьа, цунна мотт, цаьрца бийца мотт карийра-кх дуьйхьа. Уьш кегийрхой ма бу, уьш дуьйхьа, хӀора вуьйш волу жима стаг дуьйхьа, суна хӀетахь хетара иза дуьйхьа, тахана а хета суна, хӀора вуьйш волу жима стаг дуьйхьа, вайна эшам барах, вайна дуьйхьа зулам дарах, хийла дуьйхьа нана йолхарх дуьйхьа, да йолхарх дуьйхьа, вежаршна дуьйхьа кхетар, гергарчарна кхетар дуьйхьа, и хӀума дан дӀадаккха дезаш дуьйхьа хьал ма дара. ТӀом даимна тӀом беш дуьйхьа чекхдовла дезаш дара вай дуьйхьа. Я дуьйхьа тӀом дуьйхьа, цхьана зама тӀом дуьйхьа, мел боккха тӀом сацош ма буьйцу, мел боккха тӀом дуьйхьа, барт беш ма хилий, тӀом саца а бай, барт бай дуьйхьа. Кхетий? ХӀара дуьйхьа, агӀо дуьйхьа, оха хӀара дийр ду, аша хӀара дийр ду олий дуьйхьа, машар беш хилий дуьйхьа тӀом. И машар дуьйхьа беза а безаш дуьйхьа. И машар бан гӀерташ дуьйхьа, и машар бан гӀерташ леларх Ахьмад-Хьаьжа дуьйхьа. А цо кегийрхой дуьйхьа, цунах тийшарх, хӀора дуьйхьа тӀом беш волу жима стаг дуьйхьа ша оцу хьуьнхарчу цхьавоккхур ву аьлла дуьйхьа, и дуьйна нийят дина дуьйна. Далла хьалха, шена, нахана хьалха, шена хьалха нийят дина дуьйна. Иштта чуьра тӀам юкъера ара ма бехара цо иштта дуьйна. 7000 саг ца ваьккхина цо ара дуьйна. 7000 саг дуьйна. И доккха хӀума дац иза дуьйна. 7000 жима стаг дуьйна. Шайн дуьйна ярташка схьа а бахкийна, доьзалшка схьа а бахкийна, охьа а ховшийна, шайн гӀуллакх дина, дукхахберш дуьйна царех дуьйна балха а ийцира, балха дӀа а хӀиттайра, царна амнистиш а ехира, иштта дуьйна хьал дира-кх Ахьмад-Хьаьжас дуьйна. И дара-кх, и къомо тӀе ма ийцара и гӀуллакх дуьйна, къоман деза ма дезара и гӀуллакх дуьйна. Нехан даг чу дуьйна хьожуш ма вара дуьйна иза дуьйна. Иштта дуьйна, иза-м дуьйна, хьуна дагадайтала а суна дуьйна, яра Москвахь дуьйна цхьа передача ма хиларийца. Цо аьлла дешнаш дуьйна, оцо кийра бузайра дуьйна нохчийн къоман дуьйна, кхетий. Ни генералам, ни боевикам я не дам дуьйна издеваться над моим народом. И хьан эр дара? И муха эр дара? ДӀа а хӀоьттина, хӀоккхул дуьйна куй дӀа а теллина, доккха дегӀ а долуш дуьйна, кхетий. Ас студехь мел верг хьуна дуьхьал волуш вай. Ша верг дуьхьал волуш дуьйна. Нохчий бара цу чохь вай. Нохчий бара цхьаберш дуьйна. Уьш нохчий бохуш берш дуьхьал ма бара. И передача дӀахьуш верг тӀехь. Бара, иза коьрте ма вари мел доьналла дезар, яла. ХӀетахь цо аьлларг дуй, хӀетахь цо дуьйна гайтинарг дуй, оцо дуьйна нохчийн къоман кийра бузайра-кх дуьйна. ТӀаккха нохчаша дуьйна, хӀан-хӀа, хӀара дуьйна вайх схьаваьлла а ву, вайх дуьйна орамашкара а ву, вайн дуьйна лидер а ву аьлла, тӀеийцара-кх. Иштта хӀума дара-кх иза дуьйна. Суна вайн тахана гуш ма дуй, бӀаьрг хьалха вайна хӀуттуш ма дуй, и хӀетахь хилла долу сурташ дуьйна. Мел инзаре хӀума дара дуьйна. Нах дӀабуьгуш, бойуш, хьалаухкуш, хьалха цхьанхьа дуьйна ор карайний, байа а байина, нах чу кхуьссина дуьйна, фильтрационный лагерь юй бохуш, ца лелош хӀун дитар дуьйна, кхетий. Тахана а дуьйна, ойла йича дуьйна, дегӀах дуьйна, шело дуьйна ма хьада, оцу хӀуманаш дуьйна ма хьадайта вайна дуьйна, кхетий. Цу хенахь хиламаш гичи хӀинца, цу телефонаш тӀехь дӀасакхуьйсуш гичи, муха гӀуллакх вай? Вай дера хила, дера хила. Оцу балех кӀелхьара ма дехира вай, цо а дехира, цу накъосташа а дехира. ХӀетахь дӀахӀоьттина болуш, Ӏедалехь дӀахӀиттина болуш дуьйна, кегийрчу наха а, опытный наха а дуьйна дира. ХӀета къоман оьшуш, тӀеоьцуш дуьйна, къоман даггара дуьйна, хӀума дара-кх цо лелийнарг дуьйна. Иштта и харц дарий, и нийса дарий, дацарий бохуш, хьал цхьанхьа дуьйна, цхьацца роликаш кхуьйсу дуьйна, цхьацца хӀуманаш леладо, иза дуьйна, вай дуьйна, тӀеэца мегар дац, аьттехьа а дац, цо динарг дуьйна, цо лелийнарг дуьйна, уггаре халачу заманахь къоман оьшуш хӀума дара-кх дуьйна, кхетий. Чолхе зама яра-кх дуьйна, кхетий. Автобус тӀера вахь бохуш хилар вай, божарий буй хьовсий, хьала а бовлий. Боевикаш буй бохуш дуьйна, и хӀумаш леладора дуьйна, кхетий. Студенташ юкъа боццушехь, шайна хуушехь леладора, цхьацца болчара хӀуттаройна а леладора. И хӀуманаш дуьйна ган ма гайна вайна дуьйна. Со а дера сацийна царна блокпосте дуьйна. ДӀо хӀун Кавказ пост яра, цигахь дуьйна дов, масийттаза дов даьлла сан дуьйна, кхетий. Цара сеца а ваша дуьйна, цара цхьа а ма олий, со дуьйна, юха царна дуьйна, со Ӏад ма ца Ӏарий, царна аьллачунна дуьхьал иттуза дӀаэр дара дуьйна, иштта тӀемаш хилла тхан дуьйна, кхетий. И хӀума дӀадаьккхира-кх Ахьмад-Хьаьжас дуьйна, кхетий. И зуламаш дӀадехира. Вай, Ахьмад-Хьаьжа ша дуьйна тӀе а оьдий, эцу цхьанхьа пост ю дуьйна, цара лелош дерг лар тӀехь дац, цара дуьйна нах сецабо, нахе киснара хӀума йоккху, и цхьацца долу талораш леладо бохуш дуьйна, шена и хезча хьаккхий ваха а оьдий, шена дуьйна шофер, шен охрана а эций дуьйна, цаьрца дуьйна лелош дерг хӀун ду а хьажий. Царна дуьйна, ша глава республики хилларх тера, дов а дай, юха тӀаккха иза ца дуьтуш дуьйна, церан дуьйна генералашка дуьйна телефон тохий, цаьрца девне а олий дуьйна, и хӀумаш дӀадаккха гӀерташ дуьйна, шегахь и деналла долуш вара иза дуьйна, и хӀума масийттаза лелийна-кх цо, чӀогӀа дуьйна, хала хӀума ма ду иза, тӀехьа тӀетухур яра, я хьалхара хьатухур яра дуьйна, чӀогӀа дуьйна, теша бехк бийр болуш меттигаш ма яра и, татталой дӀа а ведий. Ма бинера цунна тешна бехкаш ду. Масийттаза бинера. Вай кхузахь билгалдаккха дезаш кхин цхьа хӀума а ма ду. ХӀинца и вай махкахь и ши военный кампани йолуш, дуккха а къам арадаьлла дара вай махкара. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин доьзал цӀахь бара-кх. Цхьанхьа бигна а бацара цо иза. ТӀаккха хӀоранна а ма безий шен доьзал беза. ХӀинца вайна гуш дара-кх и, тахана съёмкаш тӀехь гуш ду вайна и. Вай мехкан да Рамзан Ахматович цунна уллехь вара-кх массо а хенахь. Жима саг вара иза, цунна юххе а ваьлла, хьалакхиъна ма вуй иза, дуьйна. Цо лелийнарг гайна ма дуй цунна, дуьйна. Цуьнца хилла ма вуй иза, массо а меттехь, дуьйна, цуьнца хилла ма ву и, дуьйна, кхетта. Дера дара, цунна а дара, цуьнан доьзал, дуьйна, хьанна хаьара доьзална хӀун хир ду, дуьйна, кхетта. И, дуьйна, тешнабехк бийр буйла хуушехь, хир дуйла хуушехь, дуьйна, ца соцуш, дуьйна, чекхам велара иза, дуьйна. Тахана ойла йича, дуьйна, чӀогӀа мах хадо безаш ву иза. Лакхара мах хадо беза цуьнан, дуьйна. Вай и мах ца хадабахь, дуьйна, вай хиллачу куьйгалхоша, дуьйна, къоман и дика болх бинарш, къоман тӀера зулам, дуьйна, дӀадаьккхинарш, къомаца, дуьйна, уьйр хилларш, дуьйна, уьш бицбан мегар бац. Иза вайн, дуьйна, весет хила дезаш ду. ХӀораммо динарг а, диканарг а, дуьйна, талла а теллина, листа а листина, вахьдилла деза. ХӀара ду, аша кхечара хьан а хӀун а аьлча а, дуьйна, и дуьйцуш берш, дуьйна, царна дуьхьал тоха, дуьйна, хӀума а хила деза. Тахана а, дуьйна, севцина бац вайн кху чохь хилла долу хьал, дуьйна, харцахь даккха гӀерташ, дуьйна, нийса ца хилла ала гӀерташ, дуьйна, ва бохкабелла ала гӀерташ, Къуръан ца бохкабелла, бохкабелла, бохкабелларш гуш бу-кх вайн, дуьйна. Шен къомах дӀа а къаьстина, бевдина дӀабахана берш ма буй. Бохкабелларш, дуьйна, царна юкъахь бу-кх дуккха а, дуьйна, кхузахь. ХӀара, дуьйна, пачхьалкх, дуьйна, йоккха пачхьалкх хилча, оцу пачхьалкхаца, дуьйна, къийса доьналла, дуьйна, хила а деза. И, дуьйна, доьналла чекхвала а веза. Шен къоман дагахь дерг хӀун ду а хаа деза. Къоман лаий оцу пачхьалкхаца хила, дуьйна, иза къобалдан дезаш ду. Къоман ца лаий и хӀума, дуьйна, тӀаккха, дуьйна, иза а билгалдаккха дезаш ду. Ша берш цхьаъ хир бу аьлла-м дац вай тахана, дуьйна. Но къоман, дуьйна, коьрта хӀума дахар ду, Ӏер ду, паргӀат хилар ду. Иштта, дуьйна, Ахьмад-Хьаьжас, дуьйна, лелийнарг, цо, дуьйна, бина болу некъ, цо, дуьйна, динарг, дуьйна, тхуна а дицдан ца лаьа, иза, дуьйна, вайна къоман муьтӀахь хилла, дуьйна, къоман диканиг дан гӀерташ, къам, дуьйна, зуламах кӀелхьардаккха гӀерташ, дуьйна, хьавеана ву иза. А тахана гуш ма ду вайн, дуьйна, вайн республикехь хилла болу хийцамаш гуш ма буй. Цо лелийнарг дац, дуьйна, тахана а, дуьйна, дӀакхоьхьуш, хаза дӀахӀоттийна ма ю республика, дуьйна. Ахьмад-Хьаьжа халкъо везаш тӀеэцар, халкъ цунах тешар стенца доьзна дара аьлла хета хьуна? Оцу халкъан дагахь дерг хаьара-кх цунна, дуьйна, халкъан, дуьйна, оьшург хаьара-кх цунна. Стенах доьлху цуьнан дог, дуьйна, хӀунда доьлху цуьнан дог, и хаьара-кх цунна, дуьйна, кхетта. Къоман, дуьйна, даг чу хьаьжна вара-кх, дуьйна, Ахьмад-Хьаьжа, дуьйна. Я цо нийса ма бохура, я не дам вам издеваться над моим народом, ма элира цо, дуьйна. Москва юкъ, Москва, дуьйна, дӀа а хӀоьттина, дуьйна, кхетта, цига передача. Боевикашка а, дуьйна, дойтур дац ша, дуьйна, шен къоман, дуьйна, тешнабехк байтур бац ша, генералашка а байтур бац ша. И хьан эр дара хӀетахь, дуьйна? И ала мила вуьхьар вара, дуьйна, кхетта? Цо элира, цо оцу некъа тӀе схьавогӀуш вара-кх иза, дуьйна. Тахана де иза вайн кегийрхошка дӀаала деза, иза-м дац кхин вай бохура тахана, тур тапча а даьккхина, чу гӀерта бохург ма даций, хьекъалехь, кхетамехь, ала дезачу хенахь дӀа а олуш, дуьйна. Пачхьалкхе хьо Ӏаш валахь, йоккхачу пачхьалкхе Ӏаш валахь, цунна ямарта ма хила, оцу пачхьалкхан, дуьйна, законаш довза, цунна цхьа зениг, дуьйна, вониг тӀекхаьччий, дӀахӀотта, хьо, дуьйна, оцу пачхьалкхан, дуьйна, гражданин ву хьо. Хьо ца хилахь, дуьйна, хьо идахь, дуьйна, гӀуллакх хир дац, ахьа беш берг хьайна бина а ца Ӏаш, тешнаберг хьайн доьзална бу ахьа беш берг, хьайн дена а, нанна а бу ахьа беш болу тешнаберг, хьайн къоманна а бу ахьа беш болу тешнаберг. Иштта хила везаш ву, патриот олу царех, дуьйна. Патриоташ, дуьйна, хила деза тахана. Кегийрхой патриоташ, дуьйна, бан ма бу вай. ДӀа а бахана, дуьйна, Россин пачхьалкх эшначунна, дуьйна, дӀа а хӀиттина, дуьйна, цигахь шайн декхарш кхочушдеш берш ма бу вай тахана. Иштта То кӀезиг ма бац. Турпал кӀентий бу вай. КӀезиг ма бац. Эзарнаш ма бу уьш. ТӀаккха уьш, и хӀума ден дицдан деза вай ден, кхетий. И хӀума га ца деза вайна ден. И хӀума ден тала ма деза ден. Тахана лоруш кегийрхошка дӀакховдо ма деза иза царна. Тахана, Вахид, хазахетачохь ду-кх, шу нохчийн къоман интеллигенцин векалш, Ӏилманчаш ду-кх, вай махкахь къоначарна хьоьхуш, хӀинца нохчийн къоман истори царна юьйцуш, тахана а, Вахид, аспиранташца, студенташца болх беш ву хьо. Церан тахана Ӏилмане болу хьежам муха го хьуна? Ахь дина долу хаттар ден, даимна а суна хьалха ден лаьтташ ду иза ден. Сан ден дог лозуш ден хаттар ду иза. Со ден даимна а доьшуш ден, Ӏилман болх беш, студенташца ден болх беш хьалакхиъна ву. Цхьана метте кхечахь ас болх бина а бац, я торговлехь а ца хилла со, я кхечахь а ца хилла со. Даимна а ден образованехь, я наукехь ден болх беш хьала а кхиъна со. Ша дерриг а хуьлуш дерг, Россин пачхьалкхехь, окху чохь, дехьа а, соьхьа а гуш дерг суна дика гуш ду. Ӏилманчаш ден, кегийра Ӏилманчаш ден кхио гӀерташ. Цига къа а хьегна вай ден, кхетий. Тахана ахь аьлла долу хаттарна жоп луш боху ас ден, магистранташ бу вайн ден нефтяной университетехь, аспиранташ бу. Царна ден вай бохург, хьоьхург хӀун ду ден, аса-м царна ден философи Ӏилманах ден лекцеш йоьшу, но суна ден лекцеш йоьшучу хенахь царна дӀаала, дӀахаийта, дӀакхайкхо хӀума карадо. Тахана ден уьш алсам хилар чӀогӀа ден вайна оьшуш ду и ден. И кегийрхой ден ца хилахь, Ӏилман тӀехь болх беш ден. Церан ден вайна хуьлуш дерг, хилларг, хи дерг, цунна ойла е ден, уьш вовшах а хӀуттуш ден, ойла е ден, хала ду царна, хала хир ду царна, уьш кхето безаш бу. Иштта ден дог-ойла йолуш ден болх беш ду-кх тхо ден, нефтяной университетехь ду, пединститутехь болх беш берш бу, университетехь болх беш берш бу. Дуккха а ден пайде хӀума ду вай тахана деш дерг. Мел халахеташ делахь, Вахид, хӀара программа цхьана хенан гурашкахь нисъеш ю. Баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца тхо цхьаьнакхетаре варна. Ахь билгал ма-даккхара, Вахид, и къонаш вайн къоман кхане ю. Царна вай дийца дезаш ду-кх, и хилларг муха хилла. ХӀинца вай цкъа а дийца дезаш дац, нохчийн махкахь машар хилийтархьама мел боккха мах дӀабелла. Вай белла дера, ден, Маккахь, ден, чӀогӀа нийса ма боху, ден. Инзаре, ден, боккха мах дӀа ма белла, ден, кхетий. Доьналла долуш, яхь йолуш, кхетам болуш, хьекъал долуш, собар долуш, вайн нохчийн гӀиллакхаш тӀехь хьалакхиъна а болуш, ден, хила дезаш ду вай, ден, кхетий. ТӀедугӀуш дерг а, когах дугӀуш дерг а дац коьртаниг, ден, кхетий. Иза цӀена хилчахьана, ден, куьце хилчахьана тоьуш ду, хьан коьрта чохь дерг ду, ахь хьайн дегӀаца лелош долу гӀиллакх ду, ахь нахана хьалха хӀоттош долу гӀиллакх ду, и ду коьртаниг, ден. Ӏуьллуш яра гӀала, ден, лаьтта Ӏуьллуш яра гӀала, ден, кхетий. Оцу гӀала юкъахула хьо волавелчи, ва нах, ден, хӀара цкъа метта а хӀуттур юй те хӀара гӀала олий, ден, бӀаьргех хиш оьхуш, ден. Лелла ду-кх вай, Вахид. Лелла-кх со, ден, со-м лелла, хьо а лелла, кхиберш а лелла, меттахӀоьттина, ден. Небоскреб шина охьахевшина вайн тахана, ден, кхетий. Небоскребаш даг чу йичи бакъахь дара-кх, ден, аьлла, иза а хета суна, иза-м тӀетухур дара ас. Вахид, баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца тхо цхьаьнакхетаре варна, оцу референдум хьокъехь ахь хьайн дагалецамаш тхуна бовзийтарна. Дала дуккха а даха дойла-кх нохчийн къам иштта машарехь дахар долуш. Дела реза хила, Макка, хьуна а Дела реза хила. Лараме телехьовсархой, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна, ас шуна юха дагадаийта, тахана «Аннаш» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара философин Ӏилманийн доктор, профессор, вай махкахь дозанал арахьа вевзаш волу Ӏилманча Акаев Вахид. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.